Tunia isei diuva kadei chu hi ahile, Zoom app thu nasei jou tin. Zoom hi ipi ham iti ahile, application ahin, video puma mi toh online a kihouna ahin. Hiche jana ding hin Zoom apps um ahin, phone a jong umin, laptop ho a jong, Windows hilou le Mac OS ho a jong umin. Hiche na dinga chu apps chu download ding ahin. Tuhin akijah dan le alhangpi a ivet diu hi, paid version itobang ham, ahilou le ipi ham, paid version lou itobang ham, host iti bol ding ham, ahile join iti bol ding ham. Hiche cheng chu ina vet diu hin, na computer sung langa na veu hitin. Apps hi ahitan kan hon ding ahin. I download jou phat le i hon a le hitia hi um ahin. Phone a um dan jong jat chom intin, hijongle na hon phat le hitia hi join ahilou le sign in kiti ding ahi. Nang min a dinga nadei a le chulai hi sign in nabol ding ahi. Sign in, kei a sign in kating. Na sign in phat le hitia hi um ding ahin. Chulai a hi na join mai mai got ahi a le, ipi nabol ding ham ti a le, join hi na click ding ahi jengin. Join na click a le, hitia hi na jaona ding min, hitia hi na um ding ahin. Na jao kha nailou a le, link hung kithotna ID chu na lai na enter a, na jao ding ahi jengin. Chulai hin khat na ga jao go leng kei bang chu. Ka jaona jing ho ahin chu. Lai password ka talut ding ahin. Chu ahile ken ka hetsa hin password ho ka neisa ahi jeh a. Ga jao a le hitia hi um ding ahin. Join with video, ahilou le join without video kiti um in na, hiche i nop jo jo a join jao thei ahin. Join with video ti nge, tua hi test na ahin. Hitia hi i lut phat na le, hitia hi nom kit ding ahin. Audio hi join nom le, hiche hi ipi ti nem ti le, audio hi na join a le min na thusei ja thei ding tina ahin. Na machine chun ipi ham, chulai hi a focus thei, min, chi phat le hin min ka pao le aja thei ding ahitan. Hiche alhangpi a jao dan ahin. Langa, anoi langa audio tua cursor in a kona ahi. Hiche hi i ham le hiche hi level a um in. Hiche vei khat ka click a le off ahin. Video jong hi vei khat ka click kit le off hi ding ahitan na. Hiche hi ka profile picture hitia hi hung soh ding ahi. Hiche chu ahin, chuna ding ahin, atamjo in audio level hi amahon a control u ahin, chulai hin audio kom hin che leu hen, neo khat um in chulai, ipi ti ding ham, V, inverted V lim um in, hiche click a le audio setting um in, min hoitah a audio ja theina ding ahi. Ei system a chu ipi ham, hiche pen hi ahi a le, achung pa hi min asei ho hung lut a level ahi, na volume control ahi. Chulai automatic na kiti ding ahin, na lut phat le khun automatic hi ladoh ding in, chulai hi eiman i dei dan dan, aha gin ding a dei le, hiche hi te jong bol thei ahin. Hello, hello. Ka play ahin, na test ka bol chu. Hitia chu kibol thei ahin. Chule achungnung pa jong hi. Ahin chulai automatic na ti nga le amahon adjust diu ahitan na, adei dan dan a. Hitia chu, hiche hi ladoh ding in eiman a level ngei a i dei dan dan a adjust thei ahi. Chule, chulang hin video um in ahilou khat le lang hin ache thei thotho in video pa hin chen lang video setting ti chun. Chulai ahi video itobang na dei am. Tia ka nama adang ka dei a, adang ka nei a le adang ho ka ga men thei ahin na. Ka system a thil ka connect nga le. Chu tobang ho chu hi ding ahin. Alhangpi a audio le video setup chu ngaicha ahin alhangpi a. Ahilou le background la ho na dei a le lang ahin. Background la ja rom in na chu jouse na ja thei soh kei ahi. Ahilou le nang na tha na dei a le lai na koi a. Add image na ti a le image na dei dei. Na ja nom nom ho. He ka na banga chu. Photoshop hi ka ja nom le, hiche ka koi le, ka ja thei jing ahi na, hiche chu. Hin i man nom nom ho jong man thei jing ahi, hichu aboina umlou ahi. Chi hi paid version hihen lang, unpaid version hijongle chi background ho chu kisuh ikhat thei soh kei ahin, record jong akibol thei jin, ahivangin limitation khat umin, chi chu ipi ham tia le paid version a khu license jong akitin, license version a chu ipi ham tia le live stream kibol thei ahin, live stream chu unlimited na, meeting jouse nabol thei, YouTube, Facebook tia ho preset umsa ahin, ama nakoisa uvin cha chu na live jing thei ahi. Hichu Zoom kijenna ahin. Chi hi tua i lutnau hi unlicensed, license lou ahi jeh a hi, langa hi live na ding ima um thei lou ahin. Zoom host setup dan ana veu hite. Setup i bol ding phat na le, i Zoom apps a kona chu, Zoom setup i bol ding phat na le hin, chulai a schedule hi che ding ahin, chulai hi i khat click nga le, tekah na banga chulai amin um ding ipi ham, meeting tiu te. Meeting i ti le, chulai hi a time um ahin na. Chi set up the 12 hello le. Ka set up ding. Pung ijat sung ding ham ti ho vel a set up thei. Chulai hi password hi ka nop nop ka koi thei ahin na. Ka nop ma le 1 2 3 4 5. Ta hi ka koi thei ahin. Ka set up nom phat le, chulai hi recurring ka ti le, ipi ham ti le, chule timing umlou, i nop phat phat le lutna, man jing thei ahi. Imacha umlou le, password um ding na, chu recurring uncheck ka bol a le. Hitia hi um ding ahin. Lai hi personal ati a le, chi personal hi chi kikhe talou ding ahi. A meeting ID hi tia hi um ding. Chulai hi generate automatically na ti a le, hiche jong kikhe ding, password a le ID jong chu kikhe ding ahi, chulai personal hi na ti a le. Phat jouse a, na set up jouse a, hitia chu um ding ahitai. Chulai hin Google Calendar a nahetsah nom ham, ahile other calendar, Outlook a nahetsah nom ham ti hi hung um ding ahin. Chi dungjuia chu nang nadei na. Kei in alhangpi in Google Calendar kati in. Save ga bol leu hen chi. Hitia hi hung pop up ding ahin, account khat chu. Chulai chu hiche account pen ham nanga chu na sign in a, nabol thei ahin. Ahile, share ding ahi phat le, iti share ding ham, chulai hoiya kile ji ham, Google Meeting ID ho koi tia le, chulai meeting ahin chi le chun. Hi meeting imu ding ahin, chulai ijo i set up meeting kiti chu chi hin ahitai. Chulai show meeting invitation. Ahilou le direct a chulai copy nati thei na. Edit jong nabol kit thei, timing ho, a date ho. Lai in show or hide meeting kiti um in chi. I click le chun chu i set up ho chu chi hin. Topic ho chu le meeting ahin na. A time chu 12 May chi 6 PM India times. Chi hin na copy ding. Hiche pumpum a hin na copy le. Chi chu naga, nadei dei na chu nathot ding ahitai. Chi chu ahi jeng in na, set up dan chu. Chi phat le hin, a time hung lhin phat le hin, nang start meeting nati a, na join jeng ding ahi. Hiche chu aveilam pen a meeting host dan chu isei u ahin. Audio setup ho chu jou lang sei tauvin, video setup ho jong jou lang sei tauvin. Hichu hichan chu hisah utin. Abana hin Zoom a live di dan veu te. Live na ding ahin, jou a sei bangin, Zoom hi live ibol ding phat na le, register or paid version chu ngai ahin. Adang hi paid version ho sese chun live option hi namu lou ding ahin. Chijeh a chu na live ding a le, paid lou version ho hi na live ding a le, app chom ahilou le, software chom khat toh nasuhtoh a na live ngai ahi. Chijeh a chu, chi chu themkhat complex deuvin. Amasa dingin Zoom chu paid version khat sign in bol utin, aban le live di dan veu te. Paid version le paid version lou iti khet ham tia le, laiya na logo hi click le chun, laiya hi license kiti ding ahi, paid version ho chu, paid version lou chu, license kiti hi umlou ding ahi in na, hichu kikhe na, chujongle function chu tampi hung kikhe ding ahi. Chulai a hin ale, meeting chu set up ho chu joh a bol kibang soh kei hin, chulai hin host ti leu, meeting chu start leu hen, laiya hung um ding hi. Adang sese hi hung kibang in na. Bang soh kei record ho jong um soh kei. Lai hin more la hin click le chun chulai hin live to YouTube, live to Facebook kiti in na. Chu hi, hita um ding. Ale YouTube a ka live nom tai tiu te. Chi direct a live on YouTube na ti le kichai in na. Chulai a hi, hita hin um ding ahi. Use another account, chu chi leu hen na. Chulai a hin, na account chu na ta ding in. .com. Chu hi kei account hita in na. Chulai hi ka lut ngai hin na, sign in ngai hin. Ga sign in u tin. Chi akichai phat le hin thil khat nom nalai ding hin, live chat lou ding ahi. Chulai hi nangin na live na dinga chu ipi kiso le na dei ham na. Tekah na banga chu live chu. Testing Zoom live ti te. Ti le. Public koi pou te na, ipi ham private and list in koi pou te, chu mi na mu ding ahi jin. Chen live ti leu hen. Chulanga laiya imu, chulai hin bete, apps a hi live na kiti tai na. Meeting is now stream live on YouTube kiti ti. Chulanga hi, chi hung suhdoh ahitai na. Chulai hin end list hi koi diu a chu, end list hung ka off u te, tuti lou a langa hi, a audio ni. Hitia hi ki live toh ahitai. Ale, Zoom a hi nang, na chi chulai a view na koi dan hi. Speaker view na koi a le speaker, library view, gallery view na ti jong le, gallery view hi ding ahitai. Iam ta off ga bol le hin ipi hung ti ham ti le. Themkhat hi lai hi lapse um ahi na, time hi themcha khat seo le lai hung ki off ding ahi. Na, hitia hi um ding ahi. Chi KWS Delhi Zoom hi akicho ahi jeh a, ki live thei ahin, chi na off a le na min chu hitia hung kiso ding. Hitia chu live dan. Chi chu ahi jengin alhangpi a, simple tah ahin, ajeh chu amahon abon a set up sa um ahi jengin na Zoom hi. Na live na ngah nom phat le, chulai a hi na che ding, stop live na ti le. Stop live ding ahi. Chulai a, na ren, lai a stop na ti chan a hi, hilang, hulanga YouTube langa hung chu hung kichai chat ding. Chulai ipi ham, gap um inte, i tha tha a YouTube a chu kichai pai hi poi. Apps a na tha na a chu YouTube a jong kichai chi chu ahi. Ale, meeting chu end di phat le iti end di ham tia le. Meeting hi alhangpi a, akichai kut phat jong le khun mi tampi hi kihoulim den a um ji hin. Khat khat alhangpi a hi mi hin aha leave ji lou ahi na jeh chu, host ho hon direct a off ji u hin, chia chu end hi i me a le end meeting for all kiti in, lou le leave kiti um ahin na. Host ni jong a chu na leave thei ahin, lou le end meeting for all na bol a le meeting jouse chu kichai ding. Chulai a, nangin recording na bol ho, ei khat ho vel chulai hi rendering hung um ding. Hichu meeting a live dan ahin, aban a hin app setting ho jong chu i sei tauvin, audio setting ho jong i sei tauvin. Aban a hin setup, pay version ahi a le, setup bol ngai ahi in Zoom hi, ajeh chu live stream option ho chu direct a um lou ahi in. Khulanga, Google langa khu setting ka kibol ji ahi in. Chi chu tun chungin bol da jing u tin. Alhangpi in audio volume ahoi lou a le jou a volume setup kibol pen chu, hiche chu na jui ding. Hiche tabang a chu na setup ding ahi. Paid version le paid version lou kikhehna khat chu ipi ham tia le, register version lou sese khu 40 minute duration khu um ahi in. 40 minute jou le khun off ding ahi tan, nang meeting na host bang le 100 chan hi thei thotho ahi vanga 40 minute limitation ahi. Chulai phat le khun na host chu kichai ding, automatic a kichai jeng ding ahi tan. Hiche chu paid version ho a chu ahi a le, hiche 40 minutes um lou, na nop chan chan na host thei jeng ahi meeting chu na, unlimited ahi, hiche chu kikhehna ahi in, chule live um lou ahi in, register lou a chu, hiche chu kikhehna ahi. Tampi asung lang chu neocha cha kikhehna um jongle alhangpi a Zoom paid le paid lou a kikhehna chu, hiche chu hin tin. Aman hi ipi ham tia le alhangpi in 13,500 akiti in na, asum khu vele chun hijat khu kiti in ahi vanga na cho tahtah phat le India lang ho hin amasanga chu PayPal kiman thei lai a chu, lai a tax khu kipe lou ahi in, tua vang hi PayPal kilah doh phat na chu paid version na cho a 13,500 kivetsah khu na cho phat le 15,000 lang hung lhing ding ahi. Alhangpi a hiche chu ahi in. Ipi ham tia kum phat sot deu, tia kana ma chu kum khat vel cho ding na gon a le, monthly a na cho sanga annually a na cho khu nang tampi na save jou ding ahi in, hiche chu themkhat kitong in. Ipi ham tia hiche ho hilou, Pro pen hi ana va in te kana banga host khat i cho nom le, host ni cho nom le kicho thei ahi in. Business a pen a khu ipi ti ham tia le 10 host na cho teitei ngai hin. 10 host sanga lhom jong na cho thei lou. 10 host toh, a host hin ipi a kikheh nom kit nam tia le, one host ahi le khat bou man kipe hin te kana banga chu business chu one host chu 15,000 man ahi le, two host ka cho a le 30,000 man ding tai. Ta chu double chet chet. 10 host ahi a le 10 man, Zoom 10 kicho ahi tan na. Hijeh a chu business a pen a khu 10 na cho teitei ngai ahi. School ahilou le adang ho ding chun akijen na in. Private a ipi ham, mi khat mi ni ga man ding a chu, business version khu 300 participant ahi thei vanga chu cho hi themkhat hahsa ding in. Private na ding a cho ding ahi a le, alhangpi a Pro pen hi cho ding. Lhakhat sunga chu 4,500 ham khat na pe be a le, 500 chan na add thei hin, ahivang chu lhasia renew bol bol jing ngai jin. Alhangpi a Zoom i seinau hi chan chu tan tin. Alhinglou, seikhel lou ma le, avel in kihetsah kit u tin, ahilou phat jong le, i sei be be thei jou ahi in. Comment a i deidan ho, pha i sah, pha i sah lou ho jong seikhom leu hen. Phante, na kipah e.